Okay. All right, this is a new song. It's called Good Times. It's one also that I'm working on for my first album, so it's coming pretty well. This beat was made by my friend of mine, Iwanda, and yeah, so I've been trying to produce this song right now. So mukanya muzobona ukuntu ibintu biba bimeze, reka ndabahonje ukuntu iyi ndirimbo imeze. Ndashima kubona mwese mwitavye ubutumire, amashampanye nuguruye, imivinyu nuguruye, haguruka mugende mwisereve, ndabemereye wagwa mu kwanje ntabwo wigera ruhera, musimwe gushika zibonanire, nemba mubore wenye mubwire ingorane, igitanda kirasase moryama ugatahe ciyo bukera, iburyo mvuze inshuti So muncamake iyo niyo ndirimbo yanje izosohoka mu mwaka uza mu kwa gatandatu, so it's coming out soon. So hopefully you guys enjoy this video. This is just a taste of some of the songs that I have. My album is almost complete. Most album yanje yaheze nzobabwira uzoshobora kwigura kuri eBay cyangwa kuri iTunes. So peace.